Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Cúkuriya, uottú murubbi ól koumor mutallek, koumor hálotor mutallek hotábattá hoói aiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair don mor báin. Yar baade yián tokkán 1 minit 16 sekend ekkán Borma zubanor video clip. Yián honó Rohingyar mosala yó no, ar Arkanor mosala yó no. Tar baade yián onorar mutu anní de kissú hálotore Borma mulukor hás gorí military zalem, military ókkolor hálot onorare buzáiyum buli anní de mor báin. Ar ettú kissú Rohingya ókkole de asé ibrit hásil gorí faribó. Nizor Rohingya koumor uore ehón ehón ze hálot soler, inor mutallek kissú onorare buzáibolla anní de mor báin. Yián óiye de Tanasaidain hoó de, Tanasaidain, Kiyin biyene. Tanasaidain. Sei ére ekkán fara bóle, Tanasai hoiyóre ekkán fara. Yiánor maze military hókumote de asé, honó larái sára, honó kiccú sára, saái sitiyóre de asé, farar maze oin lagai diyé de, oin dórai diyé de. Zendilla yar age de asé, Arkanor zominor maze Rohingyar fara fura di Rohingyare háñthil maijjil. Endilla hálot e cúru goijjé de ére. Buijjó né? Tanasaidain maze. Te ére hoitó zadde, military hókumote de asé, honó larái sára, honó kiccú sára, Tanasai fara hoó de yiánor maze de asé, oin dórai di 100ttún aró beci gór de asé zali di félaiye. Te hoitó zadde hoó de iín ei zalem military ókkole gorónor mutalek óiye de, endilla iín gorónor mutalek, mani motolob óiye de. Pablik ókkole de asé military zalem hókumotor hélaf abas tuli no faribán, misil ókkol gorí no faribán, bokawas ókkol gorí no faribán. Pablikore de asé saái siti komzur banai félaidde. Zeno ei zalem military hókumot de asé ítar pawarore borkorar rakí faribán. Tar loi honó kiyé bokawas tezawot gorí no faribán, enkelab gorí no faribán. Pablikore saái siti íte de asé iín gorédde. En hoódde, hotá buijjó né? Te fana fara ekkán no, en aró hokkán fara maze lagori oin dórai diye hoódde. Military hókumote, buijjó né? Te hotá hoitám saidde, ó Rohingya koum ókkol, ó báiyain, ó baázi ókkol, ó maabóinain ókkol, añáráre yó, Rohingya koumore yó tará bekkúne mili zuliyóre yar age de asé endilla gorí zulum goijjíl de. Allaye saité bóli, tarár bútore milmilat rakíyore, hás gorí zendilla dórmo forok, koum forok goríyore de asé Rohingyare zulum goijjé, buijjó né? Endilla aijja foijjonto taráre rakí faittó, lekin Rohingya koumore tará hom sóingga fai, dórmo silam de tolla, sokkottú marum gorí tará plan program banaiyóre ziyán de asé, tará bekkúne zedún Buddhist ókkol asé, hókumot óite pablik óite mili zuli Rohingya zulum goijjé, buijjó né? Allaye hoódde sobor gor. Rohingya komzur deri, lekin Allaye bekkún sairi bazi ókkol, buijjó né? Aijja taráre taráre bazai di, sóo. Arkanor zominor hálot só, hás gorí Mogor hálot só ehón. Hóbor to bekkúne sór, Mogor hálot só, hás gorí Arkanor zominot. Oinno oinno elakar maze só. Iín gorí fare de íba honnúa, íba óiye de Allah, bazi ókkol, buijjó né? Íba óiye de, iín gorí fare de íba óiye de Allah. Añára Rohingya ókkole aijja óite kiyamot aiyé fán zodi añára Rohingya koumore zulum goijjé, inore bodola zodi loibolla saitam bóli, honodin no faitam. Honodin no fari, no faijjum. Lekin Allar torfóttu inor uore hondilla gozob ókkol nazil óiye. Iín bekkún Allar gozob ókkol. Hotá buijjó né? Yar age Rohingya koumore tará mili zuli hókumot loi pablik loi de asé, Buddhist ókkol mili zuli zendilla zulum goijjé, yar aró dobol zulum de asé, Allaye de asé, taráre tará bazai diye gorá badde. Buijjó né? Toi iín saiyóre Rohingya koum ibrit hásil goró. Iín saiyóre ibrit hásil goró. Refugee camp íba Rohingyalla azadi no, bazi ókkol. Refugee camp Rohingyar de asé dec no yián. Añára refugee camp or maze duniyai háiddo der, añára de asé honókkan hoó de kissú ham gorá no forer, kissú gorá no forer. Buijjó né? Héçe hái hái luçi táki táki añára to mone zendilla hoó duniyai de asé, mani behuda óite cúru gorí, drug bebsa óite cúru gorí, zeto roilla duniyair bura ham ókkol asé, ziín din Islamor mana, añára to hín gorá foddé no, bazi ókkol. Allar hañsé rujú óiyore, Buddhist ókkole mili zuliyóre plan program banaiyóre Rohingyare genocide goríyore thambottole gorí diyé de, yiánottú nijat óibolla, Rohingya koum de asé gulamittu azad óibolla, decor azadir lotofan, íba añáráre dua goríbolla, Allar hañsé rujú óibolla mouka diyé de, mouka, mouka, azadi diyé de no. Allaye azadi diyé de no, Rohingya camp or maze tuáñrare azadi diyé de no. Buijjó né bazi ókkol, iín nozara ókkol dehá de Allaye taráre taráre bazai di. Ó Rohingya ókkol, tuáñrare yad diladde aññí buzí. Allaye tuáñrare iín yad diladde sóiya. Allah taala iín dilaiyé fare. Yar age tuáñrare Rohingya koumore Iíne bekkúne mili zuli zulum goijjé de. Buijjó né? Allaye aijja híinor uore hondilla gozob ókkol musollot gorí diyé só. Mogor hálot só goi Arkanor zobinot. Mog ókkole háibolla bát no far, findíbolla hoor no far, buijjó né? Táibolla zaga no far ehón. Ruáingga koumor to honó dhoilla thammot tola aiyóre duniyait asé, racon wagaira dedde, NGO, INGO ye, híin óile for. Buijjó né? Ehón Mogor hálot só goi. Rasta rasta Mog ókkol hañder de, zongolor bútore rastat uddá no, rastat hañdi no farer. Rastat dekíle mattor bom marer. Zongolor bútore zaiyóre ítara engori loi loi táikke de Mog ókkol. Buijjó né? Tóile iín gorí fare de íba Allah bazi ókkol, buijjó né? Toi Ruáingga koum musolman hísabe, añára dormo Islam mani hísabe, Islam dormo maze Allaye ki hoiyé só, añára híyan gorí bazi ókkol. Añára Ruáingga koumolla bóli Ruáingga rifuji yían azadi no bazi ókkol. Añáráre Ruáingga koumottú wokto ibár ibár ziyán gorá foré yían gorí bazi ókkol. Buijjó né? Azadi Ruáingga rifuji kemfore de asé azadi buli buzíyore tuáñra ze ham ókkol cúru goijjó, ziyánor zoriya fura Ruáingga koume zindigi bór kiyamot aifán azadi lon no faiba. Buijjó né? Onora górot de ham endilla behudagiri hín. Hínor zoriya Ruáingga koumor uore Allar rahámot no óibo bazi ókkol. Ar dháwattu Ruáingga koumore zulum goijjé de hínor de asé keis duniyar dhoóñr dhoóñr kourtor maze soler. Komse kom hín tuile ekkán bála rizol Ruáinggalla ekkán nele fán. Allar hañsé dua goríbar okto bazi ókkol. Añára ziín gorír, iín foila cúrur maze din Islamor hélaf. Ar Ruáingga koum uggúa zulum háiye de koume górot de hín goríbar onorattú hók no mane. Sirif Allar hañsé ruju ói Allar hañsé hát tuli dua goríbar okto bazi ókkol. Añára yían bade ar kissú gorí no fari, no faijjum. Étella hoóidde. Bekkúnottú hókkan buzíyore hókkan goró bazi ókkol. Ruáingga musolman hísabe, Ruáinggar koumor aidde nosol nosol Arkanor zobinor maze, Arkanor zobinor hókdar óiyore oinno oinno koumor dhoilla de asé, bosobas gorí fare fán Ruáinggar nosol nosol. Yían Allar hañsé hát tuli dua gorí bazi ókkol. Étella hoóidde bazi ókkol, Allah subhanahu wa taala Ruáingga koumore de asé yían ekkán bála mouka diyé de. Ekkán Allar de asé niyamot, Allar niyamotore niyamot buli buzíyore añára Ruáingga koumottú zenan gorá foré yían gorí bazi ókkol. E behudagiri inno, drag bebsa inno, ar zetodilla oboido ham ókkol gorór refuji kemfor maze inno bazi ókkol. Ziyánor zoriya tuñí nize yó borbad, fura Ruáingga koum ó borbad zaiboi. Allar gozob bade Allar rahámot no óibo. Meherbani gorí Allar waste, Allar waste, ó bazi ókkol, ó maa boin ókkol, Ruáingga refuji maze asó de maa boin ókkol, baf bái ókkol, Allar hañsé ruju ó bazi ókkol. Górot de behudagiri hín sári dibolla. Hín sári dibolla. Hín goríbolla tuáñrattú mone hoilé, muúmikká de asé, Allaye de asé, Ruáinggare azadi diyóre, azadi mulukor maze hín gorí fare de. Yá yó din Islam maze endilla gorí gorí no fare. Yá górot de endilla aam gorón mana. Buijjó né? Yá tuáñrattú mone hoilé tuñí luwaiyóre goró goi. Tuñí ezzon ola buli fura Ruáingga koumor de asé duniyar muúntu bodnam no fán. Allar muúntu yó de asé, mani, Allar gunágar banda no fán. Iín bekkún añára musolman hísabe, Ruáingga koum musolman hísabe, añárattú iín bekkúnore, mane, din Islamor sorasori tore muúntu rakí, honó añára gorí din sorar baár zargói né. Ziyánor zoriya Allar gozob nazil óibo, añárar uore rahám nazil óibar bojai Allar torfóttu gozob nazil óibo, yían añára no goijjúm. Añára musolman hísabe bazi ókkol, buijjó né? Añárattú ziyán gorá foré yían gorí. Allar waste, Allar waste. Kemfor maze górot de behudagiri hín sári diyó goi bazi ókkol. Bála ham goró, ziyán zoriya Allar rahámot aiyé. Ruáingga koum de asé, gulamittu azad ó fán. Zalem ókkole hári loi de hók yían wafes ó fán. Arkanor zobinor maze Ruáingga koume aidde nosol nosol azadi zindigi guzara gorí fare fán. Allar hañsé añára yían hát tuli dua gorí bazi ókkol. Ó moloi sáb, iín de bái orijinal maiyafuain falla. Iín de morotfuain tái tuñí findí de endilla no falla ken. Ibá de bái orijinal maiyafuain de endilla lager. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. Iín de ó moloi sáb, Ruáinggar bútore de yar age endilla mamela no dekí bái. Ruáingga ehón jenosaid hái baade, duniyar rasta rasta dorbodor ói baade, Ruáingga koume iín ki cúru goijjé? Ziyánor zoriya asmani gozob de asé, one hoiyé fán, nuailé uddá ebbare dawot diyére nizor matár uore gozob ane de, endilla hálot dehá zar. Koume iín keéngorí azadi lot faibo, ó moloi sáb? Koume iín keéngorí azadi lot faibo? Ar koume iín zulumottu keéngorí najat faibo? Iín Allar hañsé háni háni dua gorá foittó de, añárattú hé zagar maze zodi endilla behuda iín gorí de óile, ziín yar age Ruáingga koumor bútore honódino no dekí. Ruáingga koumor bútore yar age ziín no dekí, Allaye no dehá. Ruáingga koum jenosaid hái baade, rasta rasta duniyar de asé, rasta rasta dorbodor ói baade, ziín añárattú dehá foittó, Allar hañsé, mane, ruju óiyore Allar hañsé Sóida gorí gorí Allattú maga foittó. Zulumottu Allah añáráre azad gorá, en hoiyóre. Yá dekí de, iín de zendilla behuda cúru goijjé, behuda ókkol cúru goijjé. Iínor zoriya eçé Rohingya koumor uore keéngorí Allar rahmot aibó bazi. Allar laánot ebbe dawot di mate ané de nilan no iín. Kembor maze bála alim ulama nai de niya. 10-12 lak manúic asé hoódde eçé de asé, ebbere 10-20 bála alem nai de ne. Ar bála elómdar mastor bái nai de ne, ziíne koumoré de asé kontrol gorí fare. Rohingya koumoré Bangladecóttu kiyólla hefazot gorá forer? Nizor koumoré nize hefazot gorí fare de héndilla manúic, héndilla insan, héndilla alem, héndilla mastor, héndilla buzoiya, kembor maze Allah no de de ne, nai de ne. Inde halot beci bigara dehá zar. Mumikká dekí de koum iín de asé, ya hái de, ya fai de duk, yattún aró beci baade. Hom no óibo kiyólla iín añára Allar gozob. Iín Allar gozobor dawot di din dilor. Obe iín di ekkán aiyé maze hoó de no goré ki, lekin Mokkator maze ekkán word hoó de asé, sikhaisi Mobnazira Moge hoó de. Ekkán word yián ekkán tariki hotá. Sikhaisi Mobnazira. Dekíle hoi faile farok goi, sóge no dehón sa. Hoi faile farok goi, sóge no dehón sa. Endilla halot no ne. Tuáñra to mone hoór goró na, luwai goró. Lekin endilla duniyare dehái, original maiyafuain nasaiyóre, ettór mehmel gorí, maiyafuain morotfuain héngorí dol ói. Héngorí duniyare deháiyore, iín Rohingya koum héngorí azadi hoóñtte faiyó tuáñra? Ar kemp hoó de bacá híin, híin ki tuáñralla azadi niki? Híin tuáñralla azadi né bazi ókkol, tuáñrattu gorá foittó ki, gorór ki? أعوذ بالله من الشيطان. حسبي الله ونعم الوكيل. Allah hedayet gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.